Hello guys, welcome back to Akhang Newmai channel. Aji ami la dada ite ase, and then ami la cousin bro tate ase. To ami khan tinjun boring hoise, ghor te boi boi na to bhabna ekta ulaise. Are Kohima town hole berabo na ki kurina, berabo kurina ready kurina etia ami khan ulabole ase. To etia dada para drive kuribole ase. Tai para ami khan sob manu ke long ride loi jabole ase. To let's go. Apni khan bi enjoy kuribi aro don't forget to like, subscribe and share. Aro sabi. Ui, ooh la la. Jam tu. Hole inga taxi khan che lamba hoina inga sundor dikhibo line hoina thaki tu. Maja ase kwa sabi na wei. Ai ya ya ya, sabi taila light khan tu. Perfect. Dikhise, kutu. Hello. So guys, ami khan etia kute jabole ase, ami khan nijor bi confuse khai ase de. To ami khan tu etia BOC te ase, BOC te para jabo na. To jai thakibo. To spot bhal jaga paise bole Manipur punchile punchi jabo na. Hole bi spot bhal jaga punchise bole Manipur bi na punchibo. Ini jaga te para rukhai na buhibo aro view khan dikhai dibo, and then ghor te wapas ahi jabo na. So guys, ami khan Heritage te punchise. Welcome my channel. We are here in Heritage Kisama. Kinga lagi ase apni. Jaga khan, inga tahan, like, apni karne, like, puila la jaga hi khushi pai na. Ajikali ena tahan repairing banai la khushi pai ase. Poila la he bhal ase. Poila la ke bishi bhal banai le bhal ase, ena na koina. Ami bi etu hi lage. Mane like ki ko, poila time te toh ekta, poila time te la ghor khan, jaga khan, etu khan hi khushi pai toh na. Like, ekta feel na, ekta ghor feel kore. Ghor khan feel kore na. Ete ase. Handsome tu. Handsome ete sabi tu. Peace, peace dikhai tu. Peace dikhai bi oi. Hai na? Aru etu bi second handsome ase, second handsome. And then this is Kuki Morung. Wow. Aru etu Zeleng Morung ase etu. Zeleng, Angami, Chakhesang, Sema, enka ahi jabo de. Etu ase de. Aru etu Angami la ase. Etu ke koi ase toh, ami koi thakia toh enika banai di ase. Etu ase Angami Morung. Ami na etu gate tu bishi khushi paisho, gate khan na moja para banai dina ase. Sabi. I love it. Pura jaga te construct. Repairing kuri ase, repairing. Etu Sumi khan la ase. Aro manu khan bi bishi visit kurina ahina ase. Suru nohoi, suru bi hoina hoile bi manu khan tu enika ahi ase, ahia manu khan tu. Sangtam. Sangtam se. Dikhai dibo woi. Etu ase woi. Etu bishi meaningful ase de, hoile bi ami explanation tu dibo napare. Buji manu khan bujibi, nabuji manu khan nabujibi. Janai najane. Jani najane. Etu karne ami bi etu hi koi dibo. Khali meaningful na. Meaning, bishi meaning important la karne etu dali na ase. Khiamniungan Morung. Khiamniungan Morung. Ami bhal para kobo napare. Mistake koi dise koile, I'm sorry, my dear brother and sister, Khiamniungan brother and sister. Au! Au! Phom, Phom Morung. Phom. This is Hornbill. See the Morung. So, guys, come. This side there. Hello. And this is my outfit. Comment down kuri de. Comment down kuri de. Ami la vlog te aji ami alop sundor dikhi ase de. So guys, kineka lagise jaga saina? Aji laga jaga tu kineka lagise? Ei jai na khara kuri na. Ai, Naga amra wa chuk tang na kala ja. Hai song nik di di kumbon je Naga amra. Kim sa wam khan Naga manu itu ki dangor lamba lamba khan hi uthai do. Eku, like, iman tak tu napai do. Bujisla? Bujisla? Bujisla ne na? To moikhan ase de, moikhan tinjon hi ase aji la tu. Time pass, ride jaise. Ride jaise, Kisama ponchise. To aji la din bi time tu khotom kuri disu tu na, moikhan bi na. To thik ase na. Aro apni duijon kinga lagise etia etu? Moja, moja. And then what about you, brother? Tu ki saina uthi lagi ase. Thank you, thank you. I love these words. I want to hear again next time this kind of words. Aiya. To ki ami to. Hey. Perfect man. Perfect man. Moja ase nohoi. Ite ase camera, photo bishi loi thaka tu koi na. Oi, ite ase, ite ase. Facebook, Instagram, viral, viral hoi jai tu. Ki hoi? Pailel hoi jai tu. Pailel na.